Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo a-department pen aklengsi mate Council Head Department ke Forest Department henlo. Lapen amedu kerung ke-ongnei ta Forest Department henlo. Bonta bangso department aphan penang an atum ke aron re pen sai klem ponsi amena jongjong ali aphan chibirti ponlo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Dolamara Northern Range keparlo Kakojan sub-beat angkang Tipujan arong adung Diplu alangroi along pen aron re pen sangti kanghu atum tebokhet kedo Kakojan Forest sub-beat atum aphan pachinine pin pen kanghu pusi tebok terai arat pen akoipi. Lasi Dolamara Forest Range asaiphu atum adim along humri damra prapjin pen sangti kanghu kapangtong serakji aphan cheroktok arat pen pherangke atum aphan birta nangpale. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Bokajan Subdivision keparlo angkang Japralangso NH 39 atovarpi akung along Congress rat chari asong atum lakha 22 Sarupathar Mandal Congress Committee asai hem kimrang ponsi sai kimi kangpu amei padopon. Sai hem kimi kangpu amei along kehai Ingti Sarupathar Mandal Congress Committee ameiphu pen kacharipon amei along aluhi kepachini apor Barnabas Teron ahin pen jaipon. Lapen mei kepha lamthe paklar ponthu. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Ratan Engti, Satro Teron, in-charge Sarupathar, Junmili Teronpi, Surendro Singnar, East Karbi Anglong District Congress chunbang atum pen chenglok penang an man pen kedo kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Si chudu election pathundet. Halaso election pathudundet pen arni abangke, laso APHLC alam abangke chingki athai avelo, court along le dam tame alangtum ale avelo le. Alangtum methang si ladak abangke mat chikuri detlo lake. Daksi pajut kuak. Non het juang la. Kopi alam non chibong nelitum chinine. KSA atum aphanta kidnap par KSA pu. Puthot arni abangke ne ningje longle pusi kaningje ke. Laso alam le ha, koson nelitum ningje the. Abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Ratan Teron alamthe kejaipon ateng ke non akeleji MP kelek apor ahut ke Congress arat chari asong atum hai pamepon. Athema non apor ahut BJP arat chari asong atum keduk kelak rat atum aphan kachenek, jasemet hormu hortar anam kepaso pen danglok hormu anam kebat rat kachechak un-elo. Lasi non pen BJP along asong atum anta Congress rat chari asong atum alongsi nangchipu-okdun rintipo pusi than. Jitu rat aphan, chethang kechimumi aphan, mana di office ave. Lasi ladak jitu party aphan kachinghon ajoine, ajahak akorte atum ladak jitu laso ahem kekimi aphan longle sitame peklo. Lapen Congress keklem abangphu bangphi atum chipaduk ta laso ahem pini ingpu longlo. Laso kangpu aphan chot pini ke rat aphan kehang kali, party amonit atum si ladak jitu mondol atum pen chepen pusi dak si mai so hisap kethik pon. Lapen pini hem ingpu longlo, a flag sitame pini dak pen ingjar tanglo. Lasi ladak ke itum ning thelo je non kevangji arni abangke Congress la anso sesing tangpo lapen a result sitame pikji. Lapen non labangke jitu MP election na nanglebomlo. Laso jitu nangkejoin unji atum abangke lang kili asonsi Congress along nanglidun voilo lapen ji tarik 3 aphi lo pute la anso sesi kedolang. Lapen atum nelitum a president ahin pen district president Sum Ronghang, jitu alangli pen sitame paklang tanglo je non 19 arni sitame Diphu along isi kejoining a program doji, haladak apharo apharo monit atum kejoin doji haladak. Tangte 22 nong Sarupathar along ex CM Jagat Sing Engti Congress along nangjoin unji pu ko-an ahoklo? La 19 tarik si chinipo lapen laso alam abangke jitu a process abangke bang chingki chethan bomlo, APHLC lapen atum district committee atum sitame. Lasi alangtum vang pen Congress la anso se dak Sarupathar chot kali, Bokajan angkang sitame la anso se si ingtangpo, alang ex MLA, ex EM pu alam dolang. Lasi halaso pen abangke isi atomon Karbi Anglong along jappo lapen ladak Bokajan abang lapen dak Sarupathar sitame result kevangji arni ke mepikpo, alangtum jitu ladak Ingti sangho atum pen laso amondol kejapon abangke momo sitame ladak Sarupathar angkang lapen Bokajan angkang sitame pikji lapen la joining a program abangke continue lo, dopik lang lake, matro isi kecheng ason cholang lake. Laso ateng pulote nanglitum la non tu Kile ke abang ke haidetji angring si thek ponlong lapuson lo bo. Rat atum non abang ke manghu helo, jokmi lo. Modi jitu kechak alam an abang ke pini ke fail tanglo. Nanglitum amat tame chinilo, nanglitum a press media hoi pen tame paklanglo je Modi kechengsi jitu ajakong kelong abang ke alamthe kejume pen rat aphan kepaklang pen kopilo poriborton sorkar, di sabka saath sabka vikas, 15 lakh atangka piji, lapen 2 crore sakuri piji, lapen kadokave itum a countries tame pejor ta longle, jitu akai tame pangtang kringji pu lahai si kechok. Alangtum, alang ke kaningje thap. La non abang ke lahai avepinlo lahai ke. Rat atum abang ke film aso abang ke Congress jitu kehon ahut abang ke gas ador 400 jitu pharo phli ra phokep an ador ahut sitame ador so-ong pusi. Pias ahui laphan ta. Non abang ke 1100, 1200 adim adim ke helo pen lasonsi gas ador so tanglo. Lasi lahai abang ke kopilo ma, ihin pen kipi pu paklangpo, ihin pen abang ke hormu hortar pen monit atum aphan kangsip lok akam si kete. Lasi monit atum jokjulelo, jokjulelo, rat atum jokjulelo, ajoine si All India along sitame India Alliance la ta dotanglo. Lapen jitu Rahul Gandhi rat aphan kematha 2024 jongsi chelarle pute India along kadokave khei dhorom aphan sitame akesung thepikji. Lapen jitu democracy structure, Indian a-constitution aphan sitame lake isi jitu kehingnopik mate kekham khe kememedetji akelar phitji alam si dokok apot rat aphan keduk lak aphan mathasi Kanyakumari pen ha Kashmir an sitame akeng pen kedamsi alang jitu rat atum kesung keboi alam kechini aphan bor-ilo. Sai hem kimi kangpu amei along penang an kachetong armu atum pen Congress arat chari asong kepangtangji alamthe Congress asongja atum pen than pachinipon. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.